Bien, vamos a resolver esta derivada. Necesito la derivada de esta función. Tengo a la t como variable independiente. Y pues, si se fijan, es una función relativamente grande. Porque, la derivada más bien me va a quedar un poquito grande. Porque la operación principal sería división. Y arriba tengo una multiplicación y abajo tengo seno a la 5. Entonces, cuando me toque derivar de abajo, pues me quedaría la del exponente. Y cuando me toque derivar arriba, me quedaría la de la multiplicación. Entonces, sí quedaría un poquito grande la derivada de esta función. Lo que queremos ejemplificar el día de hoy es cómo poder aprovechar las propiedades de los logaritmos para funciones o para derivadas de funciones un poquito grandes, podría decir, cuando no me dan logaritmos. Si se fijan, no hay ningún logaritmo natural, entonces no podría, o pareciera que no podría utilizar las propiedades de los logaritmos naturales. Antes de la derivada y antes de los logaritmos naturales, si nosotros analizamos eso que tenemos aquí en el pizarrón, pues podemos ver que, aparte de ser una función, es una ecuación. Y en una ecuación, desde la secundaria sabemos que lo que le hagas de un lado de la ecuación, pues se lo haces al otro. Y si lo que quieres es aprovechar las propiedades de los logaritmos naturales, pues agrega un logaritmo natural, ¿no? O sea, voy a poner un logaritmo natural de 2t cuadrada e a la 5t entre seno a la 5 de 4t. Ya está. El logaritmo natural que no teníamos, ahora ya lo tenemos y ya puedo desarrollar y aprovechar las propiedades. Pero hay que tener mucho cuidado, no puedo agregar así nada más un logaritmo natural, sino que tengo que utilizar la propiedad de la ecuación en que la tengo que agregar también del otro lado. Entonces aquí tengo la derivada del logaritmo natural de la función f de t. Entonces ya, metimos logaritmo natural donde lo necesitábamos, pero pues también apareció del otro lado. Entonces la derivada, y esto lo voy a dejar así indicado, la derivada del logaritmo natural de f de t va a ser igual, y acá vamos a desarrollar las propiedades del logaritmo natural. En teoría, si quiero derivar la función, pues entonces aparecería también una derivada de este lado. Entonces vamos a poner la derivada con respecto a t y utilizamos las propiedades, ¿no? Me queda logaritmo natural, tengo una división como operación principal, entonces sería logaritmo natural de los de arriba menos logaritmo natural de los de abajo. Y nada más tengo el seno ahí abajo. Ahí está. Volvemos a aplicar más propiedades del logaritmo natural y tengo la derivada. Tengo 2 por t por e. Entonces sería del logaritmo natural de 2 más el logaritmo natural de t cuadrada más el logaritmo natural de Euler a la 5t. Y de este lado, pues acuérdense que seno y 4t no están separados, son la misma cosa, no están en multiplicación. Lo único que podría aplicar es la del exponente, donde bajas el exponente, pero esto no es una derivada, sino la propiedad del logaritmo natural que baja los exponentes. Entonces tenemos la derivada, logaritmo natural de 2 ya se queda así, este bajo su exponente. Aquí Euler y logaritmo natural se cancelan. Y de este lado me queda ya 5 logaritmo natural de seno de 4t. Todos estos pasos de las propiedades de los logaritmos naturales los pude haber aplicado en uno solo con un poquito de práctica, si se puede, pero los fui haciendo poco a poco para que se vayan notando. Entonces tenemos que la derivada del logaritmo natural de mi función es igual a la derivada de esto. Y entonces voy a hacer la derivada de este lado. La derivada del logaritmo natural de 2 es una constante, pues me da 0. La derivada de este, el 2 se queda. Y aplicamos la fórmula del logaritmo natural que me dice pon la t abajo y su derivada arriba. Pues la derivada de t pues me daría 1. La derivada de 5t me da 5. Y la derivada de este lado, el 5 se queda porque es constante multiplicando. Entonces, menos 5. Y abajo, aplicando la fórmula del logaritmo natural, ponemos al seno de 4t y arriba su derivada por la fórmula del logaritmo natural. Entonces arriba ponemos a coseno de 4t por la derivada de 4t, que en este caso me da 4. No hemos acabado, aquí hay que tener mucho cuidado. Cuando tenemos funciones muy grandes y ya trae un logaritmo natural, pues aplicas las propiedades, derivas y tantan, ya acabas. Pero en este caso,
como tuvimos que agregar al logaritmo natural y lo agregamos a ambos lados de la ecuación, pues aquí todavía tengo un logaritmo natural. Y voy a hacer un ejemplo muy rápido. Si yo tengo f de t igual a t cuadrada y lo derivo, pues me queda f prima de t igual a 2t. Estoy derivando, digamos, ambos lados de la ecuación. Pues eso mismo tendríamos que hacer aquí. Ya derivé este lado de la ecuación, ahora me falta derivar este otro lado de la ecuación. Y si se fijan, de este lado de la ecuación tengo el logaritmo natural. Entonces la derivada de un logaritmo natural es poner el original abajo, y en este caso el original es la función f, y arriba su derivada. Y así como lo acabo de hacer en el ejemplo anterior, la derivada de una función pues es f' de t. O sea, nada más pones la prima y ya estás indicando que está la derivada de la función. Entonces cuando te toque derivar este lado de la ecuación, pones el original abajo y su derivada arriba. Pero como es una función, nada más le pones la prima. Y esto es igual a 2 sobre t más 5 menos 5 por 4, 20 coseno de 4t entre seno de 4t. Y ya para terminar el ejercicio, pues lo único que hace falta es despejar. Si tú tienes f' entre f, pues quita la f, mándala del otro lado y ya terminas, ¿no? Porque te queda f' de t es igual a 2 sobre t más 5 menos 20 coseno de 4t sobre seno de 4t. Y lo que está dividiendo pasa multiplicando. Y pasa multiplicando a todo mundo por f de t. ¿Y quién es f de t? Pues básicamente esto de acá. Entonces la derivada ya queda resuelta poniendo esto de aquí acá en esa multiplicación. Y con eso concluimos el ejercicio.